Mông anai Jrai New Free, bơni plơi pla khăp ing hăng dah tơlơi yơh leh, tlam anai kơnơ̆ng đung brơi ayŏng adơi ta lu kơ tơlơi tơña kơ bruă hăng kơđi čar, leh dơ̆ng hăng bruă tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi buih ƀơ̆ng anai rai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, kơ sem lăng tơlơi mơi ruă ruê, yua ih sem lăng ih ƀuh anŭn yơh, tơlơi sui thun leh, kơ tơlơi bruă mă, hăng tơlơi ta lĕ luh, kơ tơlơi răm plư, leh ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi ta krŭ, ta kăn thâo krăn leh hăng tơlơi găl, ta kăn thâo ƀuh leh kơ bruă tơdah, bruă djơ̆. Yua anŭn yơh ta tơdu ai hĭ kơ tơlơi bruă ta mă. Ta tơdu ai hĭ kơ tơlơi bruă ta čang rơmang, ta tơdu ai hĭ kơ bruă ta gum gôp. Anŭn tơlơi anai lĕ, mơi kiăng nao pơdah brơi tlaih čun brơi kơ bruă. Kơ tơlơi kiaŏ tui mơi hmâo lăng amăng hơdră bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Leh dơ̆ng lu kơ tơlơi phiăn amăng dân sự, amăng tơlơi đối nội, đối ngoại, leh dơ̆ng tơlơi chiến lược ñu iâu kinh tế và chính trị anŭn. Anŭn mơi kiăng tlaih čun kiaŏ tui kơ mơi ƀuh, mơi thâo, mơi ruă ruê brơi kơ ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng mơi ruă ruê tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ hil nač pô dih, ƀôdah nač pô anai ôh. Anŭn kiăng pĭ păng ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tuôn, brơi ta thâo pơmĭn kơ bruă ta hmâo ngă leh. Ta thâo pơmĭn kơ bruă ta kơ̆t ta ngă ñu ƀu thâo jing ôh. Brơi chiến lược anŭn lĕ, Yuan lĕ pơhiăp Yuan pap ñe. Brơi Yuan biă. Yuan lĕ chiến lược anŭn lĕ ta khŏm plih chiến lược pơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi mă bruă kơ ană ta biă ta pô. Lĕ ƀôn sang, lĕ čar kơmar ta tŭ čang rơmang ră anai. Yua anŭn Yuan ih ƀuh leh, Yuan tơlơi chiến lược anai ñu lĕ ñu ƀuh hlâo. Yua kơ ñu ƀuh hlâo lĕ. Ñu lĕ ƀing mơnuih ƀing tơlơi dŏp, ih thâo leh mơnuih tơlơi dŏp. Ñu pơmĭn hlâo, liăn ƀơi ñu mŭt. Liăn ƀơi ñu kơbiă. Yuan tơ anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ Đêga ta lĕ, ta pơmĭn hlâo ôh, yua ta hơget lĕ. Ta lĕ ƀu hmâo sua lŏn čar arăng ôh, yua anŭn ta ƀu kiăng hrăm ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing mơnuih sua lŏn ala arăng anai. Ƀing tơlơi dŏp rơmô kơbao arăng anai. Ñu lu, ñu pơmĭn nač, ñu kiăng hmâo hơdră hiư̆m pă kiăng găl ñu nao mă mơnơ̆ng mơnuă arăng mơ̆n. Anŭn ñu hrăm. Pơ ană ƀôn sang ta ƀu kiăng hrăm ôh, yua kơ ta ƀu kiăng hrăm, ta ƀu hmâo nao sua lŏn arăng, ta lĕ jing pô lŏn, pô phŭn pô lŏn. Ta hmâo sua yua anŭn ta kơƀah yua anŭn ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ ta hmư̆ arăng lĕ nhân quyền, ta nhân quyền, hmư̆ arăng lĕ ta, arăng lĕ ta tôn giáo, ta tôn giáo ta mơ̆. Tôn giáo với nhân quyền ta lĕ ih thâo ih. Yuan ñu nao tôn giáo nhân quyền mơ̆n, ih ƀuh. Mơ̆ng hlâo dih. Nhân quyền rơnŭk mơ̆ rơnŭk prăp prăng dih leh nhân quyền anŭn, ih ƀuh mơ̆. Yuan ñu yua nhân quyền yơh Mi ñu glĕ. Yua Yuan ñu yua nhân quyền yơh Prăng ñu đuaĭ, ih ƀuh yơh. Tuyên ngôn độc lập. Ih ƀuh mơ̆. Yua mơsĕ tui anŭn. Hlơi lăng anŭn là truyền thuyết, leh tơ lăng thông tin, ƀôdah lăng tơlơi phiăn Liên Quốc, ƀôdah tơlơi phiăn toàn quốc anŭn lĕ. Ta ƀuh yơh, kơ tơlơi anai tơlơi găl, ƀôdah ka ƀu găl. Hiư̆m pôl anai ñu krŭ ñu kơnơ̆ng nao kơ tơlơi nao ôn tu đôč. Hiư̆m pôl anai ñu krŭ kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ñu pô. Hiư̆m pôl dih ñu nao kiăng nao tơlơi blah ngă kiăng tañ kiăng. Yua anŭn ñu nao tổ chức nhân quyền thế giới anŭn lĕ arăng ƀu hmâo phân biệt giàu nghèo. Kăn hmâo phân biệt tơlơi kah pha tơlơi tŏ ƀôdah rơgơi lơ̆m mơ̆. Anŭn tơlơi nhân quyền chung pih pang kơ mơnuih. Anŭn tơlơi anai, kơ tơlơi mơi kiăng yơh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Pih pang bruă ta nao nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Arăng kră ih nao tôn giáo, Yuan kră tôn giáo mơ̆n. Anŭn yơh. Ih lĕ nhân quyền Yuan brơi nao kơ prăk ngă brơi kơ sang. Anŭn yơh. Samơ̆ kiaŏ ta kơ hmư̆ met wa ayŏng adơi plơi pla ta ruă ruê, ƀing met wa ta anai lĕ ta nao kơ tơlơi nhân quyền anai, nao kơ tôn giáo anai kah. Ta hmâo tôn giáo, ta hmâo lŏn čar. Ka ƀu djơ̆ tơ anŭn mơ̆n dua. Dŭm gưl tơ ngang krŭ dơ̆ng. Ntô ih lĕ ih kâo nao tôn giáo anai, ƀu kiăng ngă bruă đĭ čar ôh. Ta nao tơlơi tôn giáo, tôn giáo Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam hmâo, Hội Thánh Tin Lành Đêga. Hmâo tui anŭn, tức là Đêga mơnuih Jrai ta anŭn, Đêga ta kiăng hmâo sang jơnum ta pô yơh. Arăng brơi leh, hmâo tui ñu anŭn. Arăng brơi leh ta hiư̆m pă. Ih rơngai yơh. Leh dơ̆ng ôn ră anai kâo tổng lãnh hội. Mơ̆ng tơña Đêga. Arăng brơi mơ̆ tổng lãnh hội Đêga anŭn. Hơget ih kiăng ngă dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn ih lĕ ih tui kâo hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ ta, arăng ta hmâo tổng lãnh hội ta. Hội Thánh Tin Lành Đêga ta hmâo leh, tổng lãnh hội, Hội Thánh Tin Lành ta hmâo leh. Pơ kiăng anŭn hơget dơ̆ng. Ñu lĕ ta nao mơ̆n ta hmâo lŏn čar ta rơngai yơh. Tơlơi anai yơh, met wa, ta tŭ čŭk jơlan, tui kơ mơi ƀuh. Tơlơi đaŏ lĕ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ lĕ abih bang bruă ta ngă bruă tơpul hma pơdai ta hlâo ih či ngă hma tơm pơ̆k sang ih lĕ ih khŏm čŏng tơlơi hlâo. Anŭn kah. Ră anai ta nao mơ̆ng tơlơi lŏn ala ta pô. Nao pơdah mơi ƀu dưi dŏ hơdip hăng Yuan tơ trĭ, ƀu kiăng tơ trĭ ñu sui thun laih. Ñu hơdip hăng ñu tơ trĭ mơi kiăng krê mơi, mơi djai lu laih. Ră anai mơi kiăng tách phưi. Ly khai. Anŭn kah ñu djơ̆. Yua anŭn nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai. Sui thun hă anai tổ chức nhân quyền Human Rights ñu lĕ anŭn hă anai pă. Anŭn pơblang kơ mơi pơtlaih čun brơi kơ tơlơi nhân quyền ayŏng adơi ƀôn sang. Nhân quyền lĕ arăng ƀu djơ̆ pơkra pơ kơ lŏn čar ôh. Nhân quyền các toàn thế giới anai tuar ƀar lŏn ala yua kơ tơlơi nhân quyền. Nhân quyền mă lu loại nhân quyền. Nhân quyền là quyền bình đẳng anai, phụ nữ anai, quyền trẻ em anai, anai yơh, quyền tuổi già anai, quyền giáo dục anai, quyền luật pháp anai. Abih bang ta yua quyền anai susah lui. Lĕ trong anŭn quyền đất đai anai, quyền sở hữu anai. Anŭn yơh. Lu tơlơi quyền. Samơ̆ mơ̆ quyền cai trị ta pô. Anŭn ră anai ta ĕp quyền cai trị ta pô. Anŭn kơ ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla ta ră anai dŏ ta kơƀah ta quyền cai trị anai. Djăp quyền anai Yuan nao mơneč pih. Ră anai ta pơhiăp sa boh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta nao. Tui hlâo dih, ih ƀuh laih. Lơ 1 blan 3 anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta nao. Laih dơ̆ng lơ 11 blan 6 thun 2023 hlâo anŭn tuh pơphao ƀơi anih tŭ trụ sở Liên Hợp Quốc. Ta kiăng quyền cai trị ta pô anŭn. Anŭn ñu arăng kiăng quyền cai trị. Ƀu djơ̆ ta lĕ nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo nanao anŭn hmâo ôh. Tôn giáo ta hmâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tôn giáo ƀu djơ̆ dŏ pơ Mi ôh. Tôn giáo kăn dŏ Việt Nam, tôn giáo mơ̆ng ta, đa lĕ hă anai plih lĕ đaŏ dơ̆ng, ih ƀuh Yuan ngă mơneč ta anai. Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy. Ră anai ta ñu plơi plư dih kông, Hội Thánh Tin Lành Baptist. Laih dơ̆ng Hội Thánh Tin Lành Yêu Thương. Ih ƀuh ƀă. Lu ñu tơm, tơlơi đaŏ, sa boh hră sa kơ Ơi Adai đôč. Ih ƀuh. Yua anŭn ană ƀôn sang Đêga ta anai lu ta dŏ kơƀah yua ta mâo tui sem lăng ôh met wa. Čô nao čô tôn giáo, čô nao čô nhân quyền, čô anai samơ̆ ta lĕ quyền cai trị ta pô, ĕp quyền cai trị ta kơ kiăng kiăng krê ta pô, kual hơjăn ta kơ ƀuh, ka hmâo khĭn lĕ. Đa ñu hmâo tơlơi mĭn, hmâo tơlơi rơgơi, ƀu djơ̆ hmâo ană ƀôn sang Đêga ta. Ñu lĕ lui bruă anŭn kơ arăng thâo, arăng ƀu brơi ôh, Liên Hợp Quốc ƀu brơi ôh. Ta ngă anŭn ta phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Ta ƀu dưi, ta tui phân biệt chủng tộc màu da ôh ñu lĕ, ƀu djơ̆. Ră tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆. Ta lĕ phân biệt chủng tộc màu da ôh, ră anai ta nao bình đẳng. Anŭn yơh. Tơlơi bình đẳng hiư̆m pă. Sang ñu, ñu dŏ, sang ta, ta dŏ. Anŭn yơh. Yua kơ Ơi Adai ñu pơjing ƀar ƀar lŏn ala anai lĕ ñu hmâo kyâo pơtâo lu ta kyâo. Yua kơ Ơi Adai ñu pơjing mơnuih lu tual kơ mơnuih lu tơpul mơnuih djai mơnuih. Hiư̆m tơpul mơnuih. Ih ƀuh yơh. Laih kyâo pơčim brĭm mơsĕ mơ̆ arăng ruăč hmâo čim kŏ hmâo čim čŭ mơ̆. Hơdăm mơsĕ mơ̆ hmâo hơdăm kŏ hmâo hơdăm čŭ. Lŏm ta samơ̆ hơdăm kŏ hơdăm čŭ ñu lŭk ƀŏk mơ̆. Ñu dŏ pô sang mơ̆ hmâo. Kual čim brĭm kơ dŏ čim brĭm kŏ kơ kual čim kŏ kơ. Ăt tơpui ƀơ̆ng lŏn čar mơ̆ samơ̆ dŏ kual hơjăn kơ hmâo dŏ lŭk ƀŏk mơsĕ hăng Yuan lợi dụng kơ ta ră anai ôh. Ih ƀuh Yuan dŏ lợi dụng ta anai, ih lăng yơh. Yuan ñu dŏ hăng ta lợi dụng hăng anai lĕ ñu kuan abih bang wơ̆t ană ƀiă ta, wơ̆t hma pơdai ta, wơ̆t boh troh ta, wơ̆t lŏm ta, ñu kuan abih kơ ñu yơh. Ih kơnơ̆ng ngă hlŭn ñu nanao yơh. Anŭn ta tui duah quyền cai trị ta pô ră anai. Ƀu djơ̆ anai tôn giáo ôh, ñu tôn giáo ñu brơi laih. Tôn giáo ta hmâo lĕ ƀu djơ̆ ta, tôn giáo ñu anai ta hmâo Ơi Adai. Ta Ơi Adai ta hmâo laih mơ̆ng ta, tơlơi đaŏ ta. Anăm plih tơlơi đaŏ ôh, tơlơi đaŏ ƀu thâo plih ôh. Kơnơ̆ng plih tơlơi đaŏ, ih lui đaŏ Ơi Adai. Ih đaŏ kơ yang sat, đaŏ guru plah anŭn yơh plih tơlơi đaŏ anŭn. Anai Yuan, ih ƀuh Yuan ngă kơ ta. Biă tơlơi đaŏ dih biă, đa lĕ Hội Thánh Tin Lành Đêga, Đêga hlơi đa đơ̆ng đằng sau, ih ƀuh tui anŭn lĕ anŭn. Ră lăn lŏm lĕ anŭn. Tin Lành Đêga hlơi đằng sau trong lưng anŭn ñu lĕ, Ksor Kơk ñu lĕ ƀuh yơh. Thậm chí ñu ka pô, ka thâo ôh dlô ñu kơ kơna Yuan jơluh ñu anŭn. Mrŏk ñu anŭn hmâo tơlơi mĭn ta. Đêga kăn thâo. Tin Lành kăn thâo. Hmư̆ ñu kơ hiăp hiăp ñu čai yơh ƀu yơh. Lĕ sang ñu, ñu pai tơ yô ñu pơtô ană ƀôn sang tơ anŭn ñu lĕ ƀu yơh, rơplư ană ƀôn sang kiăng ñu pai lĕ. Ih ƀuh. Pap ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ pă met wa ayŏng ƀôn sang, mơi tơlơi čun tơm anŭn tơlơi yet lĕ yua lu ayŏng adơi ƀôn lĕ sang ta, Đêga ta lĕ ta nao nhân quyền, nao tôn giáo. Nao kơ tôn giáo, ta hmâo tôn giáo kah, ta hmâo hội thánh Tin Lành, ta hmâo ñu yua tổng liên hội ta pô kah. Anŭn ta hmâo yua kơ lŏn čar, pap ñu ayŏng ƀôn sang. Tổng liên hội lĕ ih hmâo, tổng liên hội lĕ tức là prăk mơ̆ng thế giới pơƀut pih pơ ih. Sang jơnum ih pô, wai lăng ih pô mơ̆n, prăk ih pô mơ̆n, yua ih pô, pơtui hlơi kiăng brơi. Anŭn hơnai lĕ, ană ƀôn sang ta tơlơi đaŏ anai lĕ, ka hmâo tổng liên hội ôh, tổng liên hội pih pơ Yuan, prăk thế giới ta tuh pih pơ Yuan mơ̆n. Anŭn yơh. Prăk ta pô ta jơnum anai rĭm hrơi čuh ta pia Ơi Adai ană tuh pơ Yuan mơ̆n, anŭn ta hmâo tổng liên hội ôh. Anŭn Yuan ƀu brơi tổng liên hội. Pơ liên quan kơ bruă đi čar mơ̆ tổng liên hội, hmâo ôh. Yua kơ kâo kiăng lĕ hmâo. Tổng liên hội lĕ kơ ñu thŭk kơ ñu djru tơlơi ruă duăm tơlơi prăk mah anai dih pơƀut pơ ñu yơh. Anŭn yơh. Pơ tơdah ih lĕ ôh, kâo nao kơ tơlơi đaŏ anai, hmâo tơlơi đaŏ kah ta hmâo, lŏn čar hmâo. Hmâo lĕ tơlơi đaŏ, ñu brơi ih tơp anŭn ñu pơ lĕ tơlơi ih ñu brơi, cai trị ih pô ƀu brơi ih hiư̆m pă, kơ tŭ yua. Tơlơi ta hmâo tổng liên hội ta pô anŭn. Anŭn ih hmâo tổng liên hội ih krŭ tal dua dơ̆ng mơ̆n. Anai ră anai ta nao tơlơi ly khai. Cai trị ta pô đôč yơh. Ta rơkâo ră anai ta mă bruă yua pô ta lĕ hmâo phŭn pô lŏn lĕ. Anŭn ta tơm tiăp klĕ ană met wa ayŏng ƀôn sang Đêga ta. Tơm rơgơi kơnuk kơna lu mơnuih lŏn čar Đêga anai đe hmâo tơlơi thâo. Ră anai ta pơƀut klĕ. Ƀu djơ̆ ta nao kơ tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ ta nao tổng liên hội ôh ră anai. Ƀu djơ̆ ta nao kơ tơlơi tôn giáo ôh, tôn giáo ta hmâo lĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn mơi mơčih tơlơi yet lĕ, bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, hmâo mơnit mông dong dơ̆ng tơlơi anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai.